Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Yang kasih Al-Fadhil Ustaz Basri selaku imam dan juga bapak dan anak sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang bisa tersyukur. Malam ini yaitu malam yang ke-6, sudah 5 hari kita berpuasa. Dan kita sudah tidak banyak hari. Walaupun kita kata baru 5 hari, tapi sebenarnya bulan puasa tidak banyak hari. Kita sedang melalui hari-hari yang begitu pantas, begitu cepat. Dan sekali berlalunya hari-hari ini tak sempat kita nak dijawab, tak termampu kita. Betapa pantas kita berlari mengejar masa akan meninggalkan kita. Dan masa meninggalkan kita dengan penuh penyesalan. Penuh penyesalan. Karena hari-hari yang berlalu itu kita tidak mampu nak mencapai matlamat yang sepatutnya. Marilah kita mengambil contoh Rasulullah dan sahabat-sahabat yang merasa duka cita apabila hari Ramadan akan berakhir. Kerana mereka tahu bahawa bulan Ramadan tidak ada tolak banding pahala. Terbuka pintu rahmat Allah dan pengampunan Allah. Di awalnya rahmat, di pertengahannya pengampunan, di akhirnya pembebasan dari api neraka. Biar kita menjadikan masalah umat Islam yang ada di seluruh dunia. Di Palestin, umat Islam yang dibunuh, kita jadikan itu sebagai suatu cermin bagaimana orang kafir merosakkan orang Islam. Kenapa mereka merosakkan orang Islam? Ada kerana Islam jahat? Tidak. Mereka merosakkan orang Islam kerana mereka mahu supaya kejahatan dan kesyirikan, kekufuran menguasai itu. Bulan Ramadan meminta kita membezakan di antara yang baik dan yang buruk. Mari kita letakkan perbezaan. Orang kafir yang mengkhianati orang Islam di seluruh dunia sekarang, letakkan mereka di satu daerah. Mari kita bersama-sama dengan orang Islam, pemuda-pemuda Islam dan pelajar Islam di suatu daerah, yaitu daerah sejahtera, daerah salam, daerah asilmi kafah, daerah kesejahteraan sepenuhnya. Kafah, wahai orang yang beriman, masuklah kamu dalam Islam keseluruhan. Ini firman Allah, masuk ke dalam Islam yang kafah. Biar mereka di satu daerah, biar mereka mengkhianati Islam, tetapi Allah menguruskan budaya mereka. Allah menguruskan budaya mereka. Kerana di sisi Allah di budaya orang kafir, Allah akan menguruskan itu. Wa makaru makruh wa indallahi makruh walau kana makruhum litazula minhul jibal. Mereka itu melakukan tipu daya dan tipu daya, konspirasi, perancangan jahat. Tetapi tipu daya dan perancangan jahat mereka ditadbirkan oleh Allah. Wa indallahi makruh, Allah menguruskan tipu daya mereka itu di sisi Allah. Orang kafir jangan cakap salah. Pilihan raya di Pulau Pinang yang baru 2 hari lepas ialah pilihan raya yang ke-8. Pilihan raya yang ke-8, anak-anak mungkin tak ingat. Selepas Ramadan baru, Kuala Terengganu. Lepas Kuala Terengganu, Bukit Kandang, Bukit Serambau, Batak Air. Lepas Batak Air, Manik Kuat.
Lepas mana orang penanti? Lepas penanti pematang pasir. Dua jadi kata tempat pakai kawat yang nama. Bukan maknanya guru menghina orang di Patang Air Sarawak pakai kawat, tidak. Maknanya orang yang tidak dapat menilai maklumat. Tunjuk yang lain dimenangi oleh Parti Islam dan Pakatan Rakyat. Mari kita bekerja keras. Bagaimana anak-anak bekerja keras? Dulu jawab, bagaimana kita bekerja keras? Ya, bagaimana bekerja keras? Ilmi. Macam mana cara kita bekerja keras? Ya, ada 3 cara kita bekerja keras. Pertama, tiap-tiap hari kita boleh belajar. Betul tak? Ustaz selalu sebut, mesti tiap-tiap hari, makin hari makin pandai. Ke makin hari makin tak erti, makin bodoh, tak betul. Ya? Tiap-tiap hari makin pandai. Yang kedua, mestilah kita jadi lebih baik. Tiap-tiap hari lebih baik. Maknanya kita belajar berdisiplin. Belajar mendisiplinkan diri tiap-tiap hari lebih baik. Yang ketiga, kita bercita-cita memimpin dengan agama Allah. Kita pemimpin di muka bumi. Kita bercita-cita nak memimpin dengan agama Allah. Memimpin diri kita, memimpin masyarakat. Untuk menjadi makin hari makin pandai, makin hari makin baik, memimpin dengan agama Allah, apa kita nak buat? Pertama, kita kena menghafal Al-Quran, belajar Al-Quran, memahami Al-Quran, beramal dengan Al-Quran. Yang kedua, kita berusaha mempelajari segala ilmu yang baik. Yang kita tak perlu belajar ilmu hantu saja, ilmu sihir, ilmu tipu orang, itu tak perlu. Ya, kita kena belajar ilmu yang banyak. Yang ketiga, kita kena mengikuti contoh tauladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti contoh tauladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini perkara-perkara yang mustahab bagi kita sekalian. Maka insya-Allah anak-anak berada di tempat yang baik, anak-anak orang yang bernasib baik, anak-anak antara orang yang baik daripada orang yang baik, orang yang bernasib baik daripada orang yang baik. Tidak senang anak-anak nak duduk begini, ramai lagi orang lain tak tahu di mana tempat mereka duduk. Tidak senang nak habiskan satu rakaat salat atau setengah minggu satu malam bersama dengan imam. Banyak lagi orang yang tak ikut pun, semayang pun tak tahu. Maka ini adalah kebahagiaan kepada kita sekalian dan kebahagiaan kepada ibu bapa kita. Dan kita adalah harta kepada siapa? Harta kepada ibu bapa kita dan umat Islam. Dari saat itu mudah-mudahan jadikan Ramadan ini bulan perbandingan, Ustaz akhiri dengan Al-Quran, yaitu Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan diturunkan padanya Al-Quran menjadi petunjuk kepada sekalian manusia dan keterangan kepada petunjuk-petunjuk itu, dan menjadi pembeda di antara yang buruk dengan yang baik. Aku qul hadza wa sallallahu alaihi wa sallam.